morgun. Það er endan eitt sem við heimtum í stendi. Við þurfum að fá að leika næsta skaupi hjá þér. Gömmi, það er bara svo leys. Við verðum að fá að leika í einu skaupi hjá þér. Við erum búin að heyra svo góðan hluti að þú... Góð að klippa, góð að skrifa. Já, góð að leika. Þú mátt ekki bara alveg með alla pakkan. Við viljum að fá að leika í einu skaupi. Einn daginn. Lofa okkur. Hafa okkur í huga. Við byrjum að heilsa. Sjáast.